Mljet, Hvar, Ostrovi, Korčula, Dubrovnik, Oput, Šipan, Mljet, Korčula, Vis, Lastovo, Lastovo, Hvar, Brač, Pelješac je poluostrov. Hvar, Da. Silna krša. Eto между Splitom i Dubrovnikom. Možda. Morat ćemo se maknuti s ovog. Mi krenuli k našim komunjeri Lenjinu, a eto. Vidite gdje smo završili, evo. Спасибо большое. Спасибо. И все добро. Всего доброго. И вашей фамилии, и российской репрезентации. О, Евгений. Как говорится по-английски, Юджин. Ja sam Gilon. On je Hrvat za Australiju. Stariji gospodin. Ага. Znao čara. Mi tu... Ja budu nešto vami, tak. Fotografiranje nikako da završi, kao što vidite. Neka bude. Šeši, samo malo, ej. Ajde, aha. Mare. Ko Dubrovčani, Mare. Все, одна фраза такая. Давай, подходи, давай. Не, я не спал. 可以吗？可以吗？ Krasiva Armija.